Ko te tikanga ia, ko te wā hararei mā ēnei rakatahi. Kia ora, he uri tēnei nō Tūhoe Maniapoto Ngāti Porou. Heoi, ko kā tauira pēnei i a Te Koroingo Hutana Tahana e hiakai ana ki te whakawhānui i tōna reo kāmehameha. Ko tae mai ahau ki tēnei kaupapa nā runga anō i te whakawhanaketanga o te reo. Ā, he mea nui te whakapakari i te reo, ahakoa mātanga, ahakoa kātahi anō koe tīmata, ā, he pai noa te whakawhanake i ō pukenga reo. Ko kā tauira me kā kaiako o Te Kura Kaupapa Māori o Te Whānau Tahi e piri ana ki Te Kura Reo ki Te Waipounamu. Ko roa nei te kaupapa e whākai ana i te reo ki ēnei tauira i kā tau ko hori. Me te mea hoki, he tuatahitaka tēnei mā Rangimārie Pōmare ki te kaupapa nei. Moku ake, kia ako i ētahi akoranga hou i waho i te kura, e maha ngā wā, ā, kei roto mātou i ngā akomanga e noho ana ki te taha o ngā hoa, Engari i konei he wheako hou ma nga tauira o te kura. He tino pai te noho ki te whare auahi o te kura reo o Te Waipounamu me te te hiahia kia whakahoki i a i a Ōmana Pou, i a Ōmana Tawa ki te kura hei whāngai ki ngā tauira, ki ngā kaimahi anō o o te whānau tahi. Ko kitea nei i kā hua nui o te nohoka o te rakatahi ki kā kura reo. Ko Taikipou tērā, he raukura o mua o te kura, i riro i te māka teitei mō te whakamātautau te reo rangatira i tērā tau. Ko tāna, e tae mai ana te tiro hou o te reo Māori. Ākene pea me rētō rawa te ruku kia kitea te paku mea nā, heoi anō, he kounga. Ehara i te mea ehara rātou i te mātaka, ā, heoi anō, Ākene pea, kua tae te wā mā ētahi rakatahi te hiki i taua manuka, te whakakī i aua pūtu rarahi o ā tātou mātua, o ā tātou whaea kēkē, mātua kēkē. Ā, heoi anō, āe, he mātaka koi wēnei o kā pouako, ētahi wā he uaua te tohe atu, heoi anō, ka tika me mihi ki a ratou. He pai te kite kua tae mai te kura ki tēnei o kā tino kaupapa o roto i a tātou o Te Waipounamu. Waihoki, he pai te kite i kā, i kā tauira e, e pikoko, e whakaatu ana i te pikoko ki te ako, I te pikoko ki kā mātauraka. He whaika nui tā te tokorua nei kia tau mai kā wheako, ka mutu, ka āhei rawa ki te hoki atu ki tā rāua kura me te toha atu i kā akoraka. Ko te whāinga nui, kia whakapiki ake i taku reo Māori. Ahakoa kei kura kaupapa au e noho ana, ki au nei, he pai te tae mai ki ngā kura reo, kia ako i ētahi mea hou. Hoki, kia tūtaki i ngā tangata matatau ana ki te reo, nō reira, pai. Ko tētahi whāinga nui, āe he whakawhanake i aku pukenga reo, anō hoki kia hoki ki te kāinga ā, whakaako ai ki aku teina anō hoki. Koinei te raki whakamutuka o kā akoraka, heoi, hei āpōpō ka whakakapi ai te kura reo ki Te Waipounamu mō te tau 2025. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.